Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini jumpa lagi dengan Mbah Bolang. Mbah Bolang ingin mulai mancing lagi. Sini Mbah Bolang tidak lupa mengucapkan semuanya teman-teman kita di mana saja berada. Semoga dilimpahkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Sini Mbah Bolang mancing di sungai Kaliwayah. Lampeng, Lampung Tengah ini. Ini ditemani sama Mbah Pariman tuh di atas. Nah ini udah dapat berapa itu? Udah dapat 4 katanya, udah dapat banyak. Ini pakai pancing tegak ini. Pancing tegak. Nah ikan apa ini yang makan ini? Ditemani suara jangkrik-jangkrik itu. Garengpung kalau orang Jawa, garengpung. Garengpung. Nah ini udah mulai kayaknya endut-endut ini kayaknya udah ada yang makan ini. Ayo Pak, pangan Pak. Ayo Pak. Iya Kang, ulir Kang, nambah naruh. Waduh. Iya Pak, pangan Pak. Ais. Ayo nyut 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 nyut. Ayo pangan Pak. Wih, setrek Kang, setrek Kang, setrek Kang. Wih, mantap. Weh, mantap. Hei, mantap, mantap, mantap. Jos, gandos. Hai, mantap. Ayo, makan Pak. Di sini biasanya banyak ikannya ini. Entah nih, ikan apa nih yang makan ini? Ditemani sama suara-suara garengpung di sini. Tuh, musiknya garengpung. Wih, setrek lagi Bah. Masuk Bah. Strike lagi nih, woi masuk. Strike lagi, strike lagi. Alhamdulillah. Masuk. Tetap pakai cacing air ini. Cacing air. Cemplung yut. Ayo Pak, pangan Pak. Ayo Pak, pangan Pak. Wih, suara musiknya hebat. Musiknya musik jangkrik, garengpung musiknya. Ayo Pak, pangan Pak. Ayo Pak, nyut nyut nyut.
Yo, nyut, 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 nyut. Yes, dah kena. Belum kena. Ya, paham ya. Ayo. Yo, kawan. Yuk. Pangan lagi, yo, nyut, nyut, nyut. Ayo, nyut, nyut, nyut. Waduh, ringkam kena. Belum juga kena. Sekian dulu jumpa Mbah Bolang. Nanti lagi besok lagi disambung lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.